Tlawmpal te a background information khi ka vun chim lai i mah cungah cun naingan yi tungtat che keimah CNF IO policy zong si lem loin keimah ka experience politics ah hin kaa tel nak hi 1990 in kaa tel i atu 35 Chin politics ah hin direct involve ka tuah. Cun keimah ka cawnmi hi political science i India i ram i Delhi University zong ah si ah America i Indiana University si zong ah political science hi ka major si tikah i atu lio i kan cawnmi vialte hi historical perspective si zong political science perspective si zong ah mah hin kum zakhat ah hin kan kong hi rak tial hna sala kan bawimi hi zei dah si ti cun federalism federal ram hi kan duh kan ti ko nain kan pom ding hi aa khat lo ruangah a si. I kan pom nih aa khat lo ruangah timi ah hin kan i dannak pakhat a ruang cu CC le CB ti kan i ṭhennak hi si. Mah ah hin kan bawi biknak atu zong ah kan problem hi zei ah dah zapi nih kan fian bik ding ti cun Hualngo ram Hualngo ram kong hi si. I CNO CNDF kan unau nih uknak thar a um hlan chung cu atu i a ṭhing ning nih Falam myo nih um hna selaw mi phunphun hlei nih tribe hlei nih kan ṭhen hna la sa ti khi chuak hna la sa i ṭhen hna la sa ti khan duh. Asinain kanmah nih 2008 Constitution Kawl he kan i pehtlainak a kan ṭemṭawnnak vialte U Nu chan Ni Win chan atu Saw Mawng Tan Sui in Min Aung Hlaing chan tiang an kan ṭemṭawnnak vialte hi kan hrawh dih cang. 2008 Constitution hi a um ti lo. I zei ah dah kan kir ti cu Pre Phenlong Kawl he kan i pehtlai hlan Mirang a rak kan uk lio Chin Hill Regulation dirhmun ah khan kan um. I mah ning kha si si ahcun mah lio i kan rak i uk ning kha Chin Hill Regulation ah kanmah le tribal cio in atu ZBC Falam hlan lio ah ZBC an ti atu ah CBC Chin Baptist Convention convention kan um ning te khi si ko. I Hualngo ram si ah Zophe ram si ah Senthang ram si ah Mara ram si ah kanmah le ning cio khi Mirang nih rak kan uk i kan tribe ning cio kha dirhmun kha kan phan ṭhan. I cucu Chinland Constitution ṭha tein kum 25 chung kan ṭial i kum 25 chung kan ṭialmi ah atu kan chuahpimi constitution ning zong ah khakha kanmah le tribal kan um ning local government um ning hi kan base ṭhan lai timi kha kan Chin miphun sinak kha atu kanmah nih kan kalpi mi si. Khakha a thar a si ma ti cun vawlei cung federal ram a pommi vialte i kan concept si kanmah CNF kan policy ning Chinland government kan policy ning si ahcun cozah hi ṭhen thum ah kan ṭhen. Ṭhen khat cu federal government bahu cozah ṭhen hnih cu pahnihnak cu pine cozah state government cu cun local government. Local government zong kha amah le America system bantukin nawl ngeihnak ngei lai. Hualngo ram zong amah le zatawk tein internal self determination a chunglei ah amah le ti khawhnak tein a ngei lai timi kha kan pommi si. Khakha an kan pompi kho lo. I Kawl ralkap U Nu Ne Win chan nih myone system an rak tuah i an geography an rak kan ṭhenmi kha kir ṭhan an duh ruangah khakha kan buainak piatana bik a si. I atu ah kha vialte buainak anmah ma kan hman kanmah ma hman kan hman timi cu tuanbia nih chim lai i mipi nih ngai ko u law. Hi federalism timi hi zei in dah kanmah Laimi nih kan rak fian tuk cang ti cun 1970 hrawng 68 hrawng ah khan kan pa le kan u le nih an rak fiang tuk cang. I Chin lunge mia a ciam pe chet ti kha kan pa le vialte a su Chin atu Australia ummi Dr. Pa Cin a pa Bu Hmu Cin cun Dr. Za Hlei Thang Pu Mang Bur atu Pu Ni Li Lian i a pa Pu No Zam te pawl Pu Kap Ve Pu Lal Bik ti bantuk Hakha kan pa le Dr. Sang Or ti bantuk Pu Lian Uk ti bantuk ṭha tein an rak i fiang ciang i Pu Hre Len Kio te pawl an rak i fiang i Chin lunge mia a ciam pe chek kha an rak ṭial. Ni Win nih interpret zeitin dah tuah hna cu khuai hmu an duh an ti hna i kan pa le cheukhat cu kum nga te hna thong tlak hna a cheu kum thum tiang. kan pale nih atu i Chinland government kan kalpi ning CNF kan kalpi ning an rak pom cangmi si. CNDF an si zong CNO an si zong CB kan unau pawl an pale nih a luan ciami kum 60 hrawng an rak pom cangmi kha atu ah kan pom kho lo. 1990 kanmah kan i theih hnu keimah zong Chin League Party ka rak si. Khongsong rak simi a bik in Pu Lal Bik ti bantuk ah Dr. Za Hlei Thang cun ah Pu No Zam ti bantuk a bik in kan pa a kan thi tak cangmi Salai Ram Ling Hmung Pu Ram Ling Hmung amah nih cun atu i kan kal cu amah mi system hi biatak tein a rak kalpi a rak tial i atu cu kan zapi tein mah concept kha Chinland Constitution zong kha voi nga draft kan tuah i kan rak pom mi si. Kha kha CNF nih kan tuah mi si lo. Kan hnu i flag zong hi kanmah nih kan tuah mi CNF flag si lo. Kan Chin miphun vialte sining hoih in kan dawi kan tuah mi si. Kha kha an pam kan pompi kho lo. Kan pa le chan nih an rak tuah cang mi kha. I zeitin interpret an tuah uknak thar um lo caah myone system kha um rih sen ti. Cun alan te hna zong kha ruat u law an alan hrim ah khan khi Ni Win nih a rak kan tuah piak mi alan flag kha atu ah a hringmi kha an vun tar rih ko kan khuaruahhar. I kan pa Ramling Hmung te pawl nih an rak ṭialmi ah Rangoon University magazine 1980 si rua ka ti. Chin Bata Ska Chin Bung Bata Ska atwe amin tit timi le amin hman timi article pahnih rak um. Amin hman timi ka Dr. Pu Ram Ling Hu te nih an rak ṭialmi si Falam CNO CNDF an pa le pawl nih. I ma si ma cun Chin miphun kan zapi te kan i hrawm khawhmi cu Hualngo holh Mizo holh hi Lulian ṭawng hi si ko. Cucu an pa le chan an rak tuah cangmi kha atu ah an fa le chan 21st century generation Z nih an vun lehkhan khawh lo tikah khakha kan i khon lens nak pakhat cu si. I ma ca cun atu ah a rak kan ngaimi vialte Chin miphun u le nau vialte CBCC kan bawinak a hrampi cu federal concept ruang an si. Atu aho dah naumi a tuar bik ti cun anmah Hualngo ram nakin Mara pawl. Mara ram cu Mara kan unau pawl cu India ram ah tampi an um i ca zong hi Hakha ca, Falam ca, Tidim ca nakin Lawrence nih dictionary zong rak tuah piak hna. Mara ca zong hi Laimi kan Chin miphun kan caah a rak um hmasa bik a si. Parliament chan tiang kha hmun khat ah an rak i phone i an rak ṭhawng tuk. Kan pu Pu Mang Tling te hna kha parliament a ṭuing hmun tiang rak phan. Asinain Ne Win nih zeitin a tuah ti cun ṭhen thum ah ṭhen hna i a cheukhat Paletwa, a cheukhat Thantlang, a cheukhat Matupi. Thazaang an ngei ti lo. Hmun khat te ah lai kan rel ṭi lai ti, ti tikah an rel ṭi kho ti lo. Khakha federal ram mi lutlam hmu um kan duhmi an rak kan khamnak si. Khakha tu zong ah hin tlaih rih khi kan i tim. Mah ca cun federal system cu a fawinak bik in rawl ei kan duh tikah khua pakhat vialte kha rawl an rak kan pek i hmunkhat te kan chumh ṭi lai i khi artlang in duh zong duh lo zong ah cawsa se le cawsa sapher se sapher kan zapi te a khuapi ei ṭi kha atu i Ni Win te pawl chan hi an rak kan tuahmi unitary system si. Federal ram ah cun mah kha si lo. Kanmah le inn dawng cio in kan duhmi sa kan i chuan lai, kan duhmi rawl kan i chuan lai, kan duh le zan pariat kan ei lai, kan duh le zan paruk kan ei lai. Kanmah le nawl ngei tein freedom human nature kha practice tuah usih ti si. Cu bantuk ṭhathiam cun federal ram ah cun Hualngo zong kha freedom kan pek hna lai, Mara zong kha freedom kan pek hna lai. Aho kuttang hmanh ah kan ṭhen hna lo. Mah kha misinterpret an tuah i CNF nih Falam ram nan kan ṭhen an ti kha kha an duh lo tikah an rak kan tukmi si. An rak kan tuk tikah an rak an rak kan tuk tikah zei dah cang zapi nih kan thei dih bantukin thil dawh lo ngai ti ruat ko usih law. Kawl ralkap Taingen lei in an ra. Falam CNO CNDF nih CB nih Falam an lak khawh tikah kan zapi te kan lawmpi hna, thla kan campi hna, congratulation ca kan kuat hna. I Kawl ralkap zariat an rak kai Taingen lei in. An biapi in an phanh hmasa hnga ding, an kah hmasa ding cu Falam si. Ahodah an kah hmasa lai? CNO CNDF. Asinain CNF vialte kan thazaang dihlak in Taingen a kan kham. Cu ahcun Tidim kan unau pawl 50 hrawng an rak kan telpi. CNO CNDF 30 hrawng an rak kan telpi. Hmun khat te ral an kan dohpi tikah kan i lawm tuk. Asinain zan ah an i zukphiak i kan khem bak. Rih khuadar ummi kan khem. Hualngo uh, HPO pawl CDF Hualngo ram pawl an va kah ko hna. Khakha anmah lawng an kah hna lo. Kan sakhan tam ha le um i kan sakhan bak an rak kan kah. Direct bak an rak kan kah. Aho dah thi kan ralkap pahnih an thi cu. CNA ralkap bak. I tampi respond kha a chiat khawh chungin respond tuah ding kan si. Sinain kanmah chungah kan miphun chungah thisen luan kan duh lo caah a nemnak bik in kan va lak ṭhan. An sakhan zong mu, an headquarter zong. Falam khuachung kan lut lai ma tiah luh ding kan si. A dang siseh cu khi duh pawn va tuah ding kan si. Kan lut lo. Kan miphun remrualnak umnak ding ah kan lut lo. Khakha atu kan dirhmun sin ani hin tiang zong ah Aizawl ah Chief Minister Pu Lal Duhoma advocacy team a tuahmi nih an hruai cuahmah hna i agreement ṭha tein a ṭha bik tuah ding i kan i tim. I ka chim duhmi cu zei dah si ti cu kan unau pawl nih kha bantuk an vun tuah lio ah khan zeicahdah fek tein kan dir khawh i ṭha tein kan lak khawh ti cun a kan zohtu mipi vialte nanmah thawng an si. Ṭha tein phaisa nan thawh, phaisa nan kan pekmi vialte hika hin Pu Duh Cung nih chim bantukin ṭha tein kan khon kan kuat, meithal kan cawk, ralkap kan i ser. Ralkap i ser hlah usih law nihin ni tiang kan kuttang ah um lai lo. Anmah kuttang ah um lai. Zeidah an tuah lai kan thei lo. Mah ca cun atu zan zongah khi Latin pawl nih zei an ti ti cun civil pa cun parabellum nginchan na duh sia cun ral caah prepare i tuah ti khi si ko. If you need to get peace, prepare for war. Ki ral caah cu bantuk cun atu zong tha te zei bantuk a chini zong phan ai kun kanmah kan ṭhawn a hau, thazaang kan ngeih a hau, kan ṭhawn chinchin hau. Ima ca cun tuzan zong ah kan au mi mi cu phaisa a tho rih lomi inn khat thong khat rianṭuantu vialte a khua in maw a tlang in maw khoika poah nan rak thawh khawh i rak tho ko u makha kan ṭhawnnak si. Atu i ṭha tein tette kan piahmi zeidah cang timi tette kan piah cu thazaang kan ngeih ruangah tu kan dir khawhmi si. Thazaang ngeih lo cu kan dir kho lai lo. Mah ta mah thazaang kha khoika in a si? A biapi bikmi cu Pathian nih kan umpinak thawng in si, kan ralkap an ralṭhatnak thawng in si. Anmah lawng khan za lo. Mah kai a kan zohmi mipi phaisa thotu vialte, ruahnak a kan petu vialte, thla kan campiaktu vialte nanmah thawng in si. I mah cun phaisa kha rak tho rih ko u. Atu cu a ṭhat lei ah kan pan i kha vialte kha kan unau an si zongah ruah lo piin ngaithlem in an rak kan cheih ko. Ngaithlem timi cu nan thei ko lai. Kan i manh lo kar ah khi kai Kawl kan va kar kar ah kan va kap kar ah thai tai ngen ah cucu chikkhat lio ahcun kan khan kan sung. Atu kan lak ṭhan. Kan lak ṭhanmi khi nanmah thawng in si. Ṭha tein daihnak kanmah nih a ṭha bik in kan tuah. Cucu kan dirhmun si. Ah thawhvawh simi vialte cu tho rih ko usih law thawng taktak in dir ko usih timi te kha a hmasa bik ah vun chim ka duh ai Pu John ka lawm.